Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, Eprilor 18 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormar maratta tufánor zoriya kessú jinis ókkol Yakkain Feni, Moggoi Dhaing, Iyaudi Dhaingor máze luksan óiye buli hoiyóre RFA Burmese ot máze lekér. Hás gorí Yakkain Fenir máze yó bout zagar máze luksan óiye buli hoiyóre hoór. Tonggu, Meong, Chophiu, Yembi, Dainwi, inor máze 13 foijjonto iskul, sóuwan, Pungri Kiyang, sairgán hospital, aró dhoilla bodhoilla jinis ókkol, góror jinis ókkol luksan óiye buli hoiyóre hoór RFA Burmese. Bormar máze 2017-or faní kélat máze Mog ar Borma koum ókkole dhoilla bodhoilla córaroti ókkol goijjé, becá-becí manúic ókkol moijjé, aró becá-becí gereftar goijjé. Hás gorí Eprilor 13 taríkor máze yó ekkán Chowk ot máze Rohingya Musolman ókkol loiyóre mamela óiye, ziyánot máze Chuelaing Mog farat máze nicá faní háiyóre Mog ókkole córaroti goródde thaimor máze eggúa Mogore mariyóre hóraf halotot banai félaiyóre baade Musolmanor mosjidot máze gola diyé, ziyánore Tawing Kaing Okzur Chuelaing farat máze ekkán Musolmanor mosjid asé, e mosjid yíanor máze gola diyóre Musolmane goijjé buli hoiyóre dhoilla bodhoilla torika loiyóre bazaibálla buli kucíc gorér. Hás gorí Mogrifor baade Ecáror age ziyán mazor dormiyanor máze thaim asé, yíanor máze Mog ibáre mariyóre golai dergái de héndilla Rohingyar mela fuain ókkole yó deikké buli hoiyóre gobá der. E mamela yíanor máze bazaiyóre kessú Rohingya ókkolore gereftar goríyóre koumi fozzat tulibálla buli kucíc gorér buli hoiyóre yó farellaiye zanai der. Maijjé de kintu Mog ókkole, kintu Musolman ókkole maijjé buli hoiyóre Musolman ókkolore basaibálla buli kucíc gorér. Kintu e Mog ibáre mosjidor bútottun loiyóre Chuelaingor dhoóñr dhoóñr murobbi, Mog murobbi ókkolore gosái diyé buli hoiyóre farellaiye hoór. Borma koum adde Mog koum ókkolor faní kélar zoriya 14 zon foijjonto manúic mori giyégoi buli hoiyóre RFA Burmese ot máze lekér. Hás gorí zeçé 104 foijjonto eksiden óiye, aró sairgán foijjonto mokoddimar mamela óiye. Kúlahali 14 zon manúic mori giyé buli hoiyóre hoór. 152 zon foijjonto duk faiyé de héndilla manúic asé faní kélar bútore. Yárbaade guli loiyóre maramari goijjé de héndilla yó ammú sairgán asé. Ar saikel sur goijjé de, thiañ maijjé de, aró dhoilla bodhoilla jinis ókkol loiyóre fozzat goríbolla buli kucíc goijjé de héndilla yó 147tán asé buli hoiyóre Bormar fulicor esthetmenot máze lekér. 2016 máze yó sára Bormat máze 35 zon foijjonto manúic mori gilgói, aró 241kán foijjonto mokoddima óil buli hoiyóre RFA News ot máze lekér. Eprilor 16 taríkor máze Aikkafor tinnúa Rohingya Musolman sur gorí Yangon zaibolla buli kucíc goijjé de híinore Tongur Tombunji Saisiri gerottún gereftar goijjé buli hoiyóre Eleven News ot máze hoiyé. Hás gorí Mong King Su, Muhammad Salim, Kim Mong ei tin zone sur goríyóre motor saikel loiyóre Yangon zaibolla buli kucíc goijjé de ítarare gereftar goijjé buli hoiyóre hoór. Ítarare loizade kere mare de yó tin zon gereftar goijjé buli hoiyóre zanai der. Héçe bútore eggúa Borma koum ó asé buli hoiyóre hoór. Kúlahali só zon manúicore gereftar goijjé buli hoiyóre hoór. Mongdur uttoror Boli Bazaror Doimfarar eggúa manúic Muhammad Alom, zibáre Zolaing buli yó hoó, 42 bosór manúic ibá Eprilor 16 taríkot máze biínna 8 baze 20 minitot máze saikel loiyóre Jaisong farattún guzori zargói de thaimor máze nam nozané de héndilla eggúa partir manúice gereftar gorí loigiyégoi buli hoiyóre State Councilor Office Information Committee ttún lekér. E mamela yíanolla buli Longdong, Hátifara, Naisafru, Pemyong, Jaisong fara iínoré tazarot gorér buli hoiyóre aró sáik gorér buli hoiyóre lekér. Intu sárang óddo sáik gorér buli hoiyóre State Councilor Office ottún lekér. Indiyar Jammu and Kacmirot mazé zedún Rohingya musolman ókkol asé, iínoré beggúnoré 19 taríkor din raittalóti 20 tarík foijjonto bicí fúciyaror sáte tákibálla bóli aros gorér. Hás gorí Indiyar Jammu and Kacmir hoóde zaga yíanottún Hindu ókkolór parti ókkolé miliyóre Rohingya musolman ókkolóre Jammu and Kacmirottún niyala dibálla bóli Indiyar hókumotoré aros goríbou. Eprilor 20 taríkor mazé hórtal ibár mazé bicí bodda hórtal goríbou dé hétolla bóli hár uggúa Rohingyaré 19 taríkor din raittalóti 20 tarík foijjonto honó ekkán hamot mazé nozaiyóre cúndor gorí zar zar boutette tete fózzatottún basi tákibálla bóli Indiyattún Muhammad Rofik hoóde Rohingyar bái ibáye aros gorér. Eprilor 16 taríkor mazé Mongdur uttore Zammoinnar bazaror kissú duan ókkol furi giyói bóli hoiyóre Arkan Timesottún 17 taríkor mazé hóbor hoó giyé. Hás gorí yían óiye dé Rohingya ókkolór gura fuaindór zoriya oinnán dóijje bóli hoiyóre farattún hóbor hoiyé. Kintu State Councilor Office Information Committeettún lekédde hondilla añára ki gorí saiyúm. Eprilor 12 taríkor mazé 12wán duan Rohingyar duan furi giyói bóli hoiyóre State Councilor Officeottún lekér. Yárbaade eggúa 25 bosóijja Sultan Hussein hoóde ibáye sígit háiyoré sígitor addáinna telor dháke félaiyé dé hétolla bóli telottún oin dóriyoré duan iín furi giyói bóli hoiyóre lekér. Yárbaade 12wán duanor mazé bóle 2,40,000 thiañr jinís luksán óiye dé bóli hoiyóre misá hotá lekédde yíanoré zana giyé. Ekkán duanor mazé hodún thiañr jinís óde yían hár uggúa Rohingyaye sinta gorí fariyúm. Kintu 12wán duanor mazé 2,40,000 thiañr jinís luksán óiye bóli hoiyóre misá hotá leikké dé yíanoré zana zar. State Councilor Office Information Committee. Butidongor eriyar Ruáñgi Dhong hoóde ziyánor nam niki Rohingya Dhong bóli hoó. Rohingya Dhong yíanor ziín farar zimmadar asé, itará miliyóre farar mozlum Rohingya ókkolóre zittú far híttun óide no óide anjam ókkol diyóre bicí gunári ókkol lodde yían farattún suk dahá deikké dé maincé gobá diyóre Arkan Timesor mazé hóbor zanar. Bicí maincóttun thiañ foicá gunári loiyé dé, nam geram, tarík, sobut fonna beggín asé, híbar ijjotoré báfiyoré maincór nam geram hattú hodún loiyé dé iín ehónot hoó no zar, ziyánollá híbaré uggúa nosiyot hísafe ar warning hísafe aijjar hóboror mazé hoó zar, ar muúntu híbaye ezai zulum iín zari raikké dé óile tofsilor sáte hoó foré dé, thaim ailé thaime kiyóre eri nodibó. Hókumotor bol daháiyoré dhoilla bodhoilla óide no óide hosúri ókkol diyóre ze taráttu niki thiañ foicá usúl goijjó, tará loiyóre muúntu zai milmilator sáte óiba bóli ekkán acá yó gorír. Ar one farar uggúa zimmadar hoóde, ibá hár uggúa fara híyanor maincór zimmadar. Manúic híyanoré fara híyanor maincóre sáhara don ar cánti don farar zimmadaror ekkán hók bone, ziyánor bojaye zulum gorát asé, dhoilla bodhoilla hókumotor dómki agaira diyóre. Farailla hódinoré farar zimmadare adoror niyote saá dóile farailla yó sámmer búçor mazé óccorom íbaré rakíbollá kucíc goré, ziyán niki thiañ dile kina nofa. Faijjar ador hoóde yíano bicí dhoóñr adoror bútottun. Ar one hítararé fara híyanor maincóre zimmadare zudi ki ducmonor nozore saá dóile farailla yó de asé zimmadaroré adoror niyote nosá. Guzori giyé dé thaimor mazé ze hálot ókkol óccorom óiye Rohingya Dhongor mazé goijjé, yíanor fisóttun faraillaye bicí dhoilla bodhoilla báfa sinta gorér. Farailla yó etmida no, ukkóra sáfi yó farailla loi ador muhábbot loi solibálla bóliyóre Rohingyar torfóttun aros gorá zar. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Timesottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like gorí di Arkan Timesor daily news ore faiba.